Yoo, ŋa i muruta naŋ kotenke, keccaalu mennu be ke kaŋ, mennu be laariŋ taabuloo kaŋ, Adama Barrow la diyaamu siifaalu mennu ye a ke, komi n ka a fo ɲaameŋ, ate daa le first ali brain ti. A moo siifaa a buka wo problemoo kono. Niŋ i daa first ali brain ti. Bari moo hadamadiŋo i ka i miira le foloo, i la brain ka faasa i daa ti, i ka i miira le foloo i daa ye naa seenkaŋ. Bari niŋ ite daa ka seenkaŋ, wo koolaa i kana kuwo miira. I ko to nimisa la le doroŋ, muŋ na ŋa ɲiŋ fo. Wo le ka ke a la. Yoo, muŋ na n baadiŋolu ɲiŋ te masiiboo ti. Moo koteŋ ne ɲanta ɲiŋ fo la, bari président muumewo ka a fo a la moolu ye ko ŋa kontaraakoolu sayini aniŋ banku doolu la ɲaatonkoolu. Bari nte te dookuwo sii noo la atelu mu jaŋ. Bari wo bankoo, wo moolu, wo bankoo ɲaatonkoo ɲiŋ, wo ye dookuwo sii a la moolu ma le fo labaŋo, a suulata nte fanaŋ na moolu la, fanaŋ ye taa dookuwo la jee. So wo bankoo la ɲaatonkoolu, wo bankoo alifaalu, wolu la barakoo niŋ i la soobeeyaa, a ka wo le tandi ntolu la, ate la moolu la. Bari ate maŋ a ke noo, wolu ye a ke noo le. Muŋ ɲiŋ malubaa le ti, malubaa. Tumoo meŋ na janniŋ wo bee be ke la, ate le loota moolu ɲaatiliŋo la ko dookuwo 100,000, dookuwo 50,000. Dookuwo 100,000, dookuwo 50,000. Bari biriŋ ŋa wo moyi, ŋa n kuŋo muta wo. Ite moolu mennu ye laahidi wo la, hani a maŋ mee, i naa muruu moolu kaŋ ne, i ka a fo i ye ko nte te a ke noo la, bari ɲoŋ ɲaatonka doolu be jee, wo si a ke noo le. Wo to ŋa a bula ali ye taa wo to. A keta balafaa ti, aniŋ kuyaa warata, a keta jekalatewo ti. Umar Kamara be meŋ fo kaŋ, wo lemu tooɲaa ti. Niŋ a tuma nuŋ, ɲiŋ opportunity mu ɲiŋ ti meŋ ye a loŋ ko nafaa baa le be jee nuŋ. Ɲiŋ kibaaroo te janjaŋ na. I dammaa le be a duku duwoo meŋ kaŋ jee. Ɲiŋ kibaaroo te janjaŋ na de. Niŋ a tuma nuŋ misaali fee, Adama Barrow ka niŋ Jamanoolu walla Ankalewolu, walla Suwisoolu, ɲiŋ European bankoo la, niŋ wolu le ye agreement sign ko a la moolu si taa wolu ye a dookuwo la. A keta kibaaroo ti meŋ be janjaŋ na de. A niŋ a la minister le be ɲiŋ ne baadiŋolu bee la. I barindiŋolu niŋ i dokoolu niŋ i diŋolu niŋ i baadiŋolu bee, aniŋ i teroolu, aniŋ i teroolu. I ye a to, niŋ i ye wo bee sika i pareeta. Too meŋ be tu la jee, wo ye a ke business o ti. A jarita i ye 100,000 walla 200,000 dii i la. I ye i samba. I si a ke business o ti faŋ. Wo te janjaŋ na teŋ de. Bari niŋ i ye a je muŋ na i be ɲiŋ janjaŋ na teŋ, kibaaroo ɲiŋ janjaŋ na teŋ, itolu le interest jee, because itolu te taa jee, i baadiŋolu te taa jee. I la family moolu te taa jee fereŋ. Because i ye a loŋ ko a be ɲaamiŋ. Itolu le ye a loŋ. N ko moo jawu baa le be ali ɲaato, Gambiyanoolu. Wallahi. Moolu be ali ɲaato, wolu maŋ balafaa soto ali ye. Anduŋ i te balafaa soto la ali ye fereŋ, fereŋ, fereŋ. Yoo, ali sorry, ŋa call le soto, wo le ye n na record kuntu wo. Gambia ɲaameŋ bii, a koyita moo bee ma kew ko Adama Barrow niŋ a la NPP, bankoo moolu maŋ tara wolu la kuwo to fereŋ. Anduŋ UDP luŋ wo luŋ n ka a loŋ ne moolu le ka kafu wo ma. So nte laata ɲiŋ ko hani i la carte fayoo, ɲiŋ ka ɲiŋ carte fayoo, ɲiŋ ka ɲiŋ maŋ fo teŋ, moo carte kese 400,000 fo 50,000 le baŋ, fo 25,000 le baŋ. Itolu ye wo le soto, a bee faniyaa, a bee fandayaa. Nte bilifita meŋ na carte kese 100,000 i ye meŋ soto a maŋ tambi wo la. Carte kese 100,000 i ye meŋ soto a maŋ tambi wo la. So, i naata meŋ laa a kaŋ, wo le mu carte kese 300,000 meŋ ye a loŋ ko a be system o kono. Yaya Jammeh niŋ a la moolu la wo system kotoo meŋ i ka a use. I ye wo carte kese 300,000 taa, i ye a laa itolu dimaŋ masiroo, i ye a kafu a ma. A banta. Feŋ i maŋ a soto. UDP ye buutee, nte bilifita hani GDC faŋo le ye ɲinnu buutee faŋ. UDP n ko wonte. Yoo, so niŋ a danta moolu le la, moolu ka i danku le UDP ma le. Moolu be kartoo dii la i la le. Bari saayiŋ i la winoo be a soto la le baŋ? Ɲiŋ ne mu ɲininkaaroo ti. Anduŋ a ɲanta jari la bankoo moolu kuwo bee le la. Suuɲaaroo, feŋo bee si suuɲaa noo fo karte wo. Karte fayi maŋ ɲaŋ na suuɲaa la, bankoo diŋo maŋ ɲaŋ na lafi la wo la. Nene i tanta central bank, kodoo bee withdraw, i ye a bee samba. It's fine. Bari karte fayoo maŋ ɲaŋ na suuɲaa la. Wo mu fitinoo le ti. Because a ka moolu jekelatendi karte fayoo la, komi m be meŋ fo kaŋ doroŋ, moolu kana jekelatee karte fayoo la, nafaa te a la. Anduŋ niŋ kartoo buka fayi, muŋ ne be ke la, mansayaa fo moolu si wo ɲini. Wo le mu fitinoo ti. Woto ɲiŋ dulaa kummaayaata baake le. Haa. M be daŋ na jaŋ, audio be siyaa la ko, alamaa le m be sokeroo la, ala baraka, assalamu alaikum. Niŋ a tuma danta ɲiŋ ne la, ali ŋa politikoo ke, ŋa moolu kumandi, moolu ye i danku m ma. Wo dammaa, dammaa, dammaa le mu. Tonduŋ bii banko, ɲiŋ bankoo, a be UDP le buloo kono. Wala na hani ɲiŋ 2026 election o, Komi n ka a fo feŋ buka ɲaa i la, wo buka miira wo la. Aduŋ, ɲiŋ last 2021 general election, ŋa ɲiŋ kuma kiliŋo le fo. N ko, komi n ka a fo UDP buka ɲaa, wo buka nte miira. Ŋa a loŋ 100% ko UDP buka ɲaa la le. Ɲaa be kuŋo kono crossroad la. You know? Nte ŋa a loŋ ko n kanjata moolu ye i dankuŋ ma le. Ŋa moolu kumandi, moolu naata i dankuŋ ma, bari saayiŋ moolu ye i dankuŋ ma, dankuroo koolaa muŋ ne be ke la? Jee le mu ɲininkaaroo ti. Jee le ɲininkaaroo ti. I ye moolu kumandi, moolu ye naa i dankuŋ ma. You know, Adama Barrow nte believe-ta ko, a niŋ a la NPP. N na moolu ɲanta sii la, i ye calculation ke baake, kuwolu mennu ye a loŋ ko i tambita. I ye experience meŋ soto, very bad experience meŋ i ye a soto in the past. Niŋ i naata political karoo la, i ɲanta karaŋ na jee le, feere kendoo le ni jee, wo doolu kana happen kotenke. Wo doolu maŋ ɲaŋ na ke la. Niŋ a be a ɲaama, IEC faŋo ɲanta ɲininkaaroo soto la i be meŋ jaabi la. Gambia la IEC. Tumoo meŋ na niŋ karitoo fayita, kariti fayoo bota a la, kariti kontoo be keeriŋ. A ka stop, a ka tara fo monto waati jelu, dewo ka tara keeriŋ, moolu be lamoyi kaŋ. Niŋ i murunta naŋ, i buka naa a fo moolu ye muŋ ne ye dewo keta. Muŋ ne ka ɲiŋ saabu? A keta siiɲaa kiliŋ, a maŋ daŋ wo la, a keta siiɲaa fula. Haa, wo diyaamoo ɲanta ke la jee baake le. Ko wolu doolu maŋ ɲaŋ na tu la wo ɲaama. Wo faŋo dammaa dammaa faŋo si heart attack dii noo moolu la le. Aduŋ niŋ i ye a je a keta doroŋ, a loŋ ko kuuriyaa le be keeriŋ, meŋ ye a loŋ ko a maŋ UDP la fee bo. Feŋ wo feŋ ye a loŋ ko a be mansakundaa la karoo la, mansakundaa la ɲaato taa le be wo to. Tafa tafa le buka ke wo to. One time doroŋ ka naa i ye jee bee seneyandi moolu ye. Bari tumoo meŋ na UDP le be win kaŋ, wolu le be kontaani kaŋ, keeroo be yele kaŋ wolu le ye. Wo fo ka koleyaa baake le. Wo kumakaŋo ka koleyaa baake le puru ka bo i daa kono, ka a seŋ wo moolu ye, bankoo moolu ye, i ye a loŋ. Wo maŋ ɲaŋ na ke la wo ɲaama. Ɲiŋ mu ɲininkaaroo le ti. Muŋ ne na niŋ karitewo kontita, a maŋ je ko itolu le ka a konti, a ka konti le already, resultoo keta i buloo kono, ka naa doroŋ ka a fo bankoo moolu ye. Niŋ wo fooroo be keeriŋ, i ka break taa, a ka taa almost the whole day. Moo buka kuma moyi jee. Niŋ a ko ɲiŋ bota a la, ko ɲiŋ faŋo buka naa seŋ kaŋ kotenke, muŋ ne ɲiŋ be ke la? No, a fita ko wo le la n ka a fo ntolu faŋo wayi, ntolu ŋa a miira faŋo, ɲiŋ politique karite fayoo, ntolu ɲanta n daa la, ŋa n daa bondi karite fayoo to. Opposition ka bataa. I ka faali siiɲaa 100, siiɲaa 90 koronto. I la siiɲaa 100 wo le ka ke real death. Wo le ka ke saayaa faŋo ti. Opposition be wo le ɲaama. Ɲanta n daa la karite fayoo la le. Wo maŋ a miini ko moo kiliŋo ɲanta tu la mara kaŋ. Moo wo moo lafita mansayaa la, feere wo feere ite ye a soto, i si mansayaa noo ɲaameŋ, i ye wo ke. A ɲaa wo ɲaa ɲaama doroŋ, ŋa n faŋ dahandi. Because ɲiŋ karite fayoo niŋ ɲiŋ kuwolu minnu ye a je i ye a ke teŋ, i ye a ke moolu, minnu ye a feeroo landi, i ye a landi kayiroo le kamma. Anduŋ wo moolu be wo kayiroo le kono bii. I maŋ a je jaŋ ɲoolu to, moo buka coup d'État moyi, moo buka fitina moyi, karitoo ka fayi, buka tooɲaa, a ka fayi nuŋ tooɲaa le la. Fitinoo te ke noo la. Tooɲaa ka fayi nuŋ wo le la, moolu, bankoo moolu lafita meŋ na, i ye wo tomboŋ. So, i ye a ke wo le kamma, puru moolu bee tooɲaa ye taama, moo jamaa majority lafita meŋ na, wo ye tambi a ye mara. A ye kuwo bee taa niŋ siloo la. I si a je kayiroo sabati, tooɲaa ye loo, fitina te ke la. But tumoo meŋ na ntolu buka wo soto noo, what's the point? A bula jee, niŋ meŋ lafita mansayaa la, ali ye sii, ali ye a kata ɲoo kaŋ, ali ye feeroolu landi, atolu be mansayaa ke noo ɲaadii le? Fo wo be laa la president party le kaŋ baŋ, i ye a nene baŋ, i fanaŋ be a la siiraŋo soto la ɲaameŋ baŋ, wo le be feeroo doolu ke la baŋ, feeroo wo feeree ite si a ke noo doroŋ, i be mansayaa ɲaama, i be mansayaa wo ɲaama. Simple and easy. Haa. Because niŋ a danta ɲiŋ ne la, nte ŋa a miira UDP itelu ɲanta feere kutoo landi la le. Haa, bayiri tumandoo i te a soto la mansakundaa la, wolu te soŋ na. Anduŋ, niŋ i naata députéwo la karoo la, UDP la députéwolu dammaa i te kuu ke noo la fo a ye moo siyaa ke. Bari i ye feeroolu landi baŋ, feeroo mennu ye a loŋ ko niŋ i ye moo tomboŋ, niŋ i ye moo tomboŋ, i ye i londi moolu ye karitoo sika i ye a fayi i ye, i te sawuŋ noo la. Feeroolu be jee le, i si meŋ landi noo. Hani a tuma ne député buŋo to, bankoo la luwaa bukoo kono i ye a bondi wo to, bari itelu si fansoŋ feeroolu landi noo party, within the party. Because niŋ ali hakiloo be a kaŋ, ɲiŋ parliamentary election o meŋ tambita, UDP ye moo tomboŋ, maafaŋ jumaa la, ŋa maŋ a fo boloŋ kono, moo area loŋ baake. Seedy Njie ɲiŋ loŋ maafaŋo le mu de. I maŋ a je Seedy Njie, ŋa a miira kodoo dii wo maarii ɲiŋ na puru a ye withdraw. Time wo taata fo karita fayoo dasata meŋ na, a maŋ siyaa. I ye a je ko saayiŋ de, niŋ n withdraw ta jaŋ, ɲiŋ te moo londi noo la jaŋ kotenke. A be late la le, so ntolu be jaŋ siiraŋ, ɲiŋ siiraŋo taa la le. I ye wo jemi siifaalu play jee. Anduŋ this is very dangerous, a maŋ ɲaŋ ka ke. So, wo mu kuu le ti, a maŋ ɲaŋ fulanjaŋ na, UDP ɲiŋ mu ɲanta focus la jee kaŋ baake, a ko kana fulanjaŋ ko, wo wonde jini baka wala kala saayiŋ. Wolu be kala kele le buloo ti. I ye a lamoyi UDP ye itolu londi, karte fayoo daasa domandiŋ, i ye a loŋ ko saayiŋ de, niŋ ɲiŋ withdraw-ta jaŋ, there's no way puru ɲiŋ ye moolu londi noo jaŋ kotenke. I taa i ye kodi baake doroŋ sika, a ye diyaamu maarii la. A ye diyaamu maarii la. So nte ŋa a miira feeroolu ɲanta landi la jee le, a maŋ ɲaŋ na ke la. Kuu be kuu la a maŋ ɲaŋ na ke la. Kuu wo kuu, a ka ite le siiɲaa kiliŋ, a ye nimisa. I ɲanta jee calculer la very well, i kana soŋ jee ye happen kotenke. Anduŋ noo daa siifaa jamaa le be ke la. Hani ɲiŋ député meŋ ye a loŋ ko moolu ye kartoo fayi already, walla chairman le mu, moolu ye kartoo fayi already, mais wo le mu baŋ. I kaɲeeriŋ koolaa, i ye siiraŋ ko ŋa saŋo kaari la yaa. Walla hani i maŋ wo ke faŋ, bari luŋ wo luŋ ite la moolu wolu niŋ ke jafaroo le mu. Fo a be n bula la, fo a be n bula la. N ko niŋ i ye a je diyaamoo be ka siyaa, i la karoo la wo le ka a saabu. Niŋ ŋa ɲiŋ président jaŋ, n ka jee boŋ fara la. Niŋ ŋa ɲiŋ moo doo jaŋ, n ka jee boŋ fara la. Niŋ ŋa kibaaroo doo moyi, n ka jee boŋ fara la, diyaamoo be siyaariŋ. Ɲiŋ ne wo le ye a saabu. Bari within the party, feere kendoo le ɲanta landi la kuwo ɲiŋ kunna to la, meŋ be a saabu la moo te a ke noo la. Ŋa a miira wo si ke noo, lonnaalu siyaata UDP le. Bari n maŋ ɲaŋ na n faŋ bula la teŋ de, niŋ wo nte, ɲiŋ be tu la n nimisandi la doroŋ. Haa, waati wo waati si n nimisandi. Anduŋ a diminna warata baake. Moolu ye politikoo ke, i ye kampeeɲoo ke, i ye i la naafuloo niŋ i la kuwolu bee ke i ye. I ye i kaɲandi. I ye i samba naŋ from jungle to the palace. Wo koolaa i ye naa wo moolu bee jamfaa, a ye diyaa i la. Wo maŋ ɲaŋ na diyaa la i la. Wo maŋ ɲaŋ na ke la. So, mistake doo be jee, niŋ a ye i soto siiɲaa kiliŋ, i ɲanta feere kendoo landi la kunna to la, a kana i soto kotenke. Duniyaa dulaalu bee, moolu ka moolu doolu tambindi, moo bee buka tambi noo, bari ali ka moolu mennu tambindi, ali buka i tambindi ɲiŋ kamma, komi n ka a fo ko Ala ye itolu le daa puru ɲaatonkayaa kamma. Bari ntolu la moolu ɲanta ka tara i buloo kono. Haa, Ala le ɲiŋ haraji ɲiŋ palaasoo la, Ala ye a la ɲiŋ palaasoo kerekere a ye. Alitolu le tambindi. Agreement be jee. Minister moo buka kartoo fayi wolu ye. Ali agreement wo le ɲiŋ ko m be président, m be sonta moo meŋ na ŋa a tomboŋ. Ŋa naata chance dii wo le la. Ŋa semboo dii a la puru a ye moolu tomboŋ a niŋ mennu be dookuwo ke noo la. A maŋ jari ŋa kartoo fayi wo moolu ye. Wo le mu minister a la cabinet. Wo le mu agreement o ti. Ntolu le siloo dii i la, ntolu le tambindi, moo bee te sii noo wo dulaa to. Wo moolu, ali kana a je ko atelu le mu wolu tambindi, Ala faŋo le wolu tambindi, kaatu wolu mu fisamantewolu le ti. I be tuluŋ na le, i be bataroo bee laa la ali kaŋ, ka sii ka i jiibee. Ɲiŋ ne mu balafaa ti. Ɲiŋ ne mu balafaa ti. Moo meŋ ye a loŋ ko fuwaaridiŋo hani korodaa te a bulu. A ye palaasoo soto. Janniŋ sanji 1, sanji 2 doroŋ, a ye miliyoŋ 20, miliyoŋ 25 buŋo loo. Ɲininkaari buka ke jee, a ye a loo ɲaadii le? Bayiri niŋ a domandiŋ ɲaatonkaŋ soobee be ali bulu. Wo le foloo, foloo, foloo ɲanta ke la ali concern ti. Nte la ɲiŋ dookuu ɲoolu, i ka ɲiŋ bumbaalu mennu loo teŋ, i ka a kodoo bondi mintoo le, kaatu i la joo maŋ sii. Niŋ a domandiŋ ɲaatonkaŋ kendoo le meŋ ye a loŋ ko a honest. Bari ali a jiibee, moo meŋ ye a loŋ ko a ka keloo ke suŋolu ye, ka suŋolu faasaa. I ye a loŋ wo faŋo keta balafaa ti. Adama Barrow le ko a ye commissioner londi puru councilolu ɲiŋ, area councilolu ɲiŋ, haa, ɲiŋ councilolu le jete aniŋ mayorolu, a ko a ye commissioner londi wolu ye. Kaatu ko a ye kibaaroo soto ko corruption ka tama wolu dulaalu to. Ye, wo kisi kisiroo be ke kaŋ. Dulaa soto, dulaa meŋ ye a loŋ ko maŋ futa wo to foloo, wolu faŋo ye i faŋ suŋo muta i faŋ ye. Moolu ye i la suŋo meŋ muta, ate ko la suŋolu, a ka suŋolu lafaasaa. Saayiŋ, ɲiŋ be corruption ke le kamma, fo a be moo individual le ke le kaŋ? A maloo faŋo warata baake. Haa, a maloo warata baake. Je, niŋ i ye suŋo muta, ŋa a miira président ɲanta wo moolu faŋo, a ɲanta i compensate la le. Ka a fo i ye, hey, ali dookuu baa le ke jaŋ. Ali tiliŋ maaɲaa ke jaŋ. N lafita ɲiŋ ne la. Suŋo be daa wo daa, ali ye a muta. I ye kodi baa sika, i ye a dii Brikama Area Council la. I ko ali fanaŋ ɲiŋ laa ali kafu ali faŋ ma. Ali dookuu kende baa le ke jaŋ. Niŋ moolu bee bota atolu la, suuɲaaroo be daŋ na le. Yoo, bari ite ka loo suŋolu ye, i ka wolu faasaa, ko i ka keloo ke suŋolu le. Wo bankoo be taa ɲaato ɲaadii le, m baadiŋolu? Bankoo te ɲaato taa soto noo la. Haa, wo le la n ka a fo Gambia la kuwo balafaa warata. A ka duŋ daa kono waati wo waati. A balafaa warata. Ɲiŋ maŋ tara tooɲaa ɲini la. A be meŋ bee la, ɲiŋ commissioner meŋ be a londi teŋ. Biriŋ a be a ke la, Ousainou Darboe ye a fo a ye ne. A ko i ye muŋ na ali maŋ ɲiŋ dulaa to fahaamu. Niŋ ali ye kisi kisiroo muta kumaasi jee, ali be meŋ to niŋ ali ye a ke, ali be taa ali faŋolu waaɲaari la. Bari itelu maŋ kuwolu fahaamu, itelu ye a miira nuŋ kuwolu bee ka tara chairmanoo le koto. Bari i maŋ a je. Biriŋ i ye a kuwo kumaasi, wo niŋ bii teema, ali ka jumaa ɲiŋ too moyi? Ɲiŋ Ɲiŋ masiiba meŋ be keeriŋ kansuloolu to teŋ, ali ka a moyi jamaa ɲolu le la karoo la, itolu le mu. NPP, Adama Barrow niŋ a la moolu la karoo. A ye moolu mennu sika, a ye dundi jee, wolu le ka tara ɲiŋ corruption kono teŋ. A bee ka ke itolu le ti. A maloo wara ɲaa buka fo noo. Adama Barrow maŋ lafi Gambia la, Gambia la taaɲaa to a te wo to fereŋ. Ɲiŋ ka i miira ɲaameŋ doroŋ, ate la baluwo be ate deemundiŋ, komi n naata ka fo n na update doo le kono. A la baluwo be a deemundiŋ baake le. M maŋ a loŋ meŋ keta de, ɲiŋ na past, a la past tense. A la past tense m maŋ a loŋ, bari jee baŋ kumpariŋ baake. M maŋ a loŋ ɲiŋ ye muŋ ne difficulty soto. Bari ɲiŋ be deemundiŋ baake le, a la baluu ɲaa la. Janniŋ a la saayaa teema, wo be a jakaliriŋ baake. Haa. Hani a bota mansayaa la, a ɲanta baluu ɲaameŋ, wo bee be a jakaliriŋ. I maŋ a je a ye ɲiŋ feere kuruŋo meŋ landi teŋ. Haa, wo doroŋ. Wo ɲiŋ ko i miiroo dammaa le la, ate be baluu la ɲaadii le. Bari ɲiŋ bi ka i miira Gambiyandiŋolu la kuu la, wo maŋ ke a la ɲiŋ na haaji ti. A la haaji te jee. Ka naa doroŋ, ka laahidi baakariŋo dii moolu la. Gambiya diŋolu duŋ buka karaŋ, wo le nte jakali Gambiyandiŋolu la kuwo to. I jamaa be jee. I buka karaŋ. Kaatu moo naata, a ye i neeni siiɲaa kiliŋ, fula. Sabanjaŋo fanaŋ ɲanta sobi la, i ɲanta a loŋ na ko hani, kense naŋ. Adama Barrow le naa niŋ saayiŋ teema, a ye laahidi jelu le dii Gambiya diŋolu la, meŋ ye a loŋ ko a buka a ke. Bo baalu be fo la doroŋ, kuma baalu be fo la doroŋ. A ye mennu bee fo, naata a bee ke nuŋ. Bere bee be wuru la a nooma. N si buloo koso a ye. Bari a ye jelu le ke? Feŋ a maŋ a ke. Kuma baa be fo la doroŋ. Ka tara moolu teeleŋ kaŋ. Aniŋ ka tara moolu haadaaɲiŋ kaŋ. A ɲiŋ balafaa te keeriŋ. Gambiya diŋolu la kuwo jakaloo warata. Ɲiŋ fondinkewo mennu bee ka ɲoo ke niyo la fo i taa fo a banta. I ka findi bankoo meŋ kaŋ, muŋ mu faŋo bankoo ti. I niŋ moolu bee be dendiŋ feŋo meŋ na. Wo moolu ka ɲoo feŋo le ka pasari pasari. Itelu ka wo fili i bulu, itelu ka ko kara baako wele kara tubaabu duu le. Puru i ye loo, i ye sii faŋo la bankoo kaŋ, i ye loo, i ye i la right fight. Saayaa meŋ i ye i niyo laa jee siloo kaŋ, niŋ i ye i niyo laa saayaa to faŋo la bankoo kaŋ, i ka meŋ ɲini i be a soto la le. Kayiroo meŋ i ka a ɲini, tooɲaa be loo la le. Niŋ i ye a je ɲiŋ bee be ke la. Hani bii, niŋ i ye a je ɲiŋ ɲaatonkoolu be ɲiŋ tuluŋo bee ke la banku diŋolu la de, ka tuluŋ moolu la. Ko moolu la naafuloo pasari pasari. Hani bii i ye a je, i ye a soto ntolu la. I ye a je ɲiŋ ɲaa le to. Moolu ka i niyo laa baake wo to ɲaameŋ, niŋ i ye i niyo laa faŋo la bankoo kaŋ wo ɲaa, ɲiŋ baataroo be stop la le. A te ke la. A te ke la. Bari a jiibee meŋ diyaata i ka wo le ke. I niŋ bankoo moolu bee be dendiŋ naafuloo meŋ na. Ali bee be dendiŋ bankoo meŋ na. Palaasoolu, moo bee te wo palaasoo soto noo la. Niŋ Ala naata a doolu haraja wo palaasoo la, moolu be ali nooma jee. Moolu be ali nooma, i ye ali tambindi. Atolu ye naa ɲoo kumeŋ beŋ, bankoo la naafuloo, ali ka a sika miliyoŋ 40, miliyoŋ 15, ka a sika ka a landi, ka a fo ko niŋ ntolu kuuranta, n si kali danjaara ɲaŋ na. Ali niŋ wo faaroolu mennu be dendiŋ wo naafuloo la, niŋ wolu kuuranta, i buka jaara dulaa soto. I buka jaara dulaa soto. I si kumboo, i ye wasi, i ye wasi fo i ye faa. Mennu ye maakooroo soto, wo doolu ye taa Senegal, i te jaara jee. Niŋ wo nte i ye faa. Wo moo niŋ luulu kiliŋo meŋ ka a joo lopitaanoo to, puru naŋo i be dokitooroo je la ɲaameŋ, wo nte jaara le ti. Naŋo i be dokitooroo je la ɲaameŋ. Wo fanaŋ ka fo, wo fanaŋ dooyaata le. Wo ɲanta kafu la le. Ɲiŋ tilimbaliyaa be keeriŋ. Adama Barrow la ɲiŋ lamoo bee kaŋ. Wo le la n be duwaa la. Ɲiŋ kodoo meŋ i ko i ye a bondi puru la jaaroo la, bari kodoo doo ye fayi, niŋ i kuuranta i si kali i te jaara. I ye kuuraŋ, i te jaara, i kana kendeyaa. A kuuraŋo kana kendeyaa. Wo le mu n na duwaa ti. Ɲiŋ mu n na haaɲi ti Ala la. Wo le la n ka a fo, n ko duniyaa, n baadiŋolu, Adama Barrow ye taa tubaaboolu yaa, aniŋ agreement ka kayiroo sign puru wolu ye ate la moolu seyindi naŋ Gambia bankoo kaŋ. A naa muru, a ye taa Araaboolu yaa, aniŋ wolu ye kayiroo sign, ate la moolu ye taa wolu yaa. Ali te sii la, ali ye ɲiŋ dulaalu ko calculate, ali ye a jiibee baŋ. Muŋ ne moo siifaa be atolu ɲaato teŋ? Muŋ ne moo siifaa be atolu ɲaato teŋ? Tumoo meŋ na, n maŋ a je ko moolu ka taa baakuwee la. I ka taa Araabu duu. N maŋ wo je de, i ka taa Araaboolu yaa. Bari ŋa meŋ je moolu ka taa baakuwee la, a ka jari i ye faa fo i ye taa tubaaboo duu. Wo taalaa la, a ka wolu le seyindi naŋ, i bota naŋ daameŋ to. A ka naa siloo yele, a ka fo i ye ali taa Araaboolu yaa. N ka le moo jawu baalu be ali bulu. Ali la jawuyaa niŋ i be a fo la, kana loo sii. Moo jawu baa. Bari fo Ala si n na juloo bondi a to, wo te baayi la. Wo te baayi la fereŋ. Nte wo foloo maŋ pare diyaamu la ɲiŋ kuwo la, because n maŋ a miira, n ka a fo n faŋ ma, n maŋ a miira a be jari la baake. Kaatu kuwo meŋ be keeriŋ ɲiŋ Araabu duu, wolu ka kuwo meŋ laa ntolu la moolu kaŋ. Wo te moo kumboo to bii Gambia, moo bee le wo loŋ. Moo tawuta i taata jee, i ye feŋ wo feŋ soto jee faŋo le wo saabu. Nte maŋ a miira a jarata moo ye i la time waste. Bari Adama Barrow jawoo, a lafita wo le tanda moolu la doroŋ. Haa. Ɲiŋ moolu yaa, kuwo meŋ ka ke wo to, m bee le ŋa wo loŋ. Tubaaboolu mennu ye a loŋ ko niŋ i maŋ tara dendiŋ diina kiliŋo la, niŋ i la kuwolu farata baake. Daani nak niŋ Araaboolu la kuwolu laata ɲoo kaŋ ka tambi tubaaboolu la. Bari ali a jiibee, niŋ tubaaboolu ka futuu ka tambi Araaboolu la. Ɲiŋ minnu ka taa Araabu duu ka naa, aniŋ minnu be jeleyaa la i ye jaŋ, ka a tandi i faŋo la moolu la ko, ntolu de ɲiŋ moolu le fisiyaata ntolu ti, i la kaŋo fisiyaata n na kaŋo ti, itolu le faŋo fisiyaata ntolu ti. Ali ka Araabu musoo jumaa le je i buloo kono? Araabu musoo. Luŋo meŋ i ye i daa maa wo la, wo le ne i be i daa fara la. I te i daa maa la wo la. Bari a jiibee, i ko moo fuuriŋ baa je, ko bo Gambia, a ye taa a duŋ tubaaboo duu, a duŋ tubaaboolu kono doroŋ, a ye tubaabu musoo soto, tubaabu musoo faŋ diyaa a la, a ye a futuu. Tubaaboolu ye kayitoo dii a la, i ye opportunity bee dii a la tubaabu duu. N ka wo je le, anduŋ nuŋolu maŋ deŋ hani deŋ Islaamoo la faŋ. Niŋ i maŋ deŋ diinoo la. So, ɲiŋ ne mu kuwo ti meŋ be keriŋ. Niŋ ite la moolu ye wo risk bee taa, fo i ye duŋ wo tubaabu bankoolu kaŋ. Ite ye naa feere kuruŋo landi wolu ye puru i be muru la i la bankoolu kaŋ ɲaamiŋ. I muru naŋ. I kana a fo i ye ko, haa, sila doo fele a yeleta meŋ kara Araaboolu yaa, bayiri wolu buka tu moo ye. N ko moo jawoo baa le be ali bulu de. Adama Barrow, aniŋ a la ɲiŋ moolu, aniŋ a la ɲiŋ ministaalu. N ko, niŋ kayira siloo le mu ɲiŋ ti, ali te a kibaaroo soto la. Fereŋ. Fereŋ. Komi wo tumoo n ka fonko doo lamoyi, maanoo ɲiŋ tondi faŋ. Waay, a fele ɲinata a too la, a ka tara tubaaboo le criticize kaŋ. A la kasetoo tarata m bulu la nuŋ. A ka, m maŋ a loŋ fo Amerika le mu baŋ, fo mintoo le mu baŋ, a be banta le de, tubaabu duu le de. A ka loo bedoo kaŋ, a ka diyaamu, moolu ka naa ka loo a fee jee, i ka a lamoyi. A la kumoolu ka kese baake. A ko, tubaaboolu ka meŋ fo Christianity la kuwo to, niŋ a tara wo le mu tooɲaa ti, fo wolu be wo fo la ntolu ye ne baŋ? Tumoo meŋ na wolu maŋ lafi ntolu la duniyaa jaŋ, wolu soto ɲiŋ na ŋa faa fanaŋ niŋ i ye taa beŋ arijanoo kono. A ka a fo ntolu ye ko niŋ ali bulata ɲiŋ diinoo, ɲiŋ siloo nooma, ali be taa heaven. A ko niŋ a tara wo kumoo mu tooɲaa ti, wolu te soŋ na wo fo la ntolu ye. So, ɲiŋ ne be keriŋ. Adama Barrow ɲolu ka ɲiŋ meŋ fo ali ye teŋ, niŋ a tara tooɲaa le be a kuwo kono, kayiroo le be jee, i te a fo la ali ye. I be ɲiŋ ne baadiŋolu la, a too ɲiŋ a bee ke business ti. Ko kodoo muta ali buloo kono. Wo doroŋ.